Díomh agus for géad fáilte isteach chuig What the Focal, podchraoladh a thugann ardán donna saineolaithe is Seaghan Mac is suntasaí do bhfuil mhaith ann. Is mise Ciara Ní É. Thosaigh mé an trá YouTube What the Focal hir sa bhliain 2017 agus é mar aim agam cabhrú le foghlaimeoirí eile an teanga a cheadú. Leis an podchraoladh seo, ba bhfuil am cabhrú le daoine a bhfuil Gaeilge acu agus mín le barr feabhais a chur orthaí, agus nar bhíonn ar fad é sin. Gach seachtain bíonn sí sa chathaoir os mo chóir an seo is Studio Radio an Lithe. Cuireann se na crua cheistena agus gur féidir libhse a éistóirí maithe snas a chur bhór gcuid Gaeilge. Ba bhíonn le mo bhuiachas a gabháil le first na Gaeilge agus an folklór nua bear le Gaeilge as uiriocht a dhéanamh ar an podchraoladh seo. Tám se tinal sa scéal na saineolaithe seo a chluistáil, agus tám cínte go raci sé chun bhur leasa sa freisin. An tí atá lomaniu ná Seaghan Mac Tá fáilte is fitheród chuig What the Focal a teáin. Gramadaí Ciara. So déir mé couple focal food dúis mar a miste leat. Is as cil ceannig chuid, féidir tú teachtasteach má dhéana mé fotún. Ní dóid am gnéanaí. Rinne tú PhD sa Gaeilge, fad sa bhí tú i do choní i géirí sa Gaeltacht. I Garvan an táhacht sin lua. For tú scalóireacht ICOF, Ireland Canada University Foundation. For tú scalóireacht Fulbright. Bhí tú ag obers in ollscoil na éagsúla in Éireann, agus sa Stát Aontaithe, agus sa Thugann. Faoi láthair tá tú ober mar astrathóir sa Bheilg, agus bíonn tú ag astrú mar hair astrathóir freisin ar leabhair, agus ar thugraí eile ceol, agus alíne, agus neart eile freisin. Ein rud ar cuairt eile ar cuairt am lua. Tá roihann lúta go is tócha. An umar go lúta go. Ceart glór, well, gur míle maithagad as bheith an seo inniu lumsa. Is gád amrá is socha go bhfuil aithna pásanta go mirt agus go mím ag cur ceisina airt an táir fád mar saineolaithe ar an Gaeilge duine na cainteoirí is fearr sa tír agus tá go leor teanga eile agat rud atá anna cabhrach freisin mar go mín tú agur gompráid lena chéile agus tá an tuiscin got ar cheanga trí chéile. Mas ceart go leor mis ag tá flan más mar seo. Ní antóin in echar gur saineolaithe ach ní hasisiúm an bán a bhaint de podchraoladh mar tá síon saineolaithe. No caiithú rá gur saineolaithe dhéann. So, is mála an Gaeilge. Cé tá nóir sin de cháíocht. Ní orm gur meid aon saineolaithe ann mar saineolaí tusa. Well, tá sé sin go hálann ag chlás ach tá aithne gom ar tá sé de cheanslum go leithne gom ar roiine is ógasí go mór seachas mise. Tá sé rá sin inis ar an éireach sulla thosaí mar bhí sé ag bóstáil gur saineolaí. Okay, so tuis agat chun is aibhríonn sé seo mar cheolas na ceisina acu rim ré agus déantaigh tú gur tú sásta iad agart. So an chéad ceist tá gom an seo ná cad é an iontráil nó cad iad na huntráilcha is fearr leat in an folklór nua bear le Gaeilge. Cuirtear an gceistem go minic cén focail is fearlam ach tá lán focail ann agus tá lán focail sa bhachtár nó bear le Gaeilge. Bhí ceann ann a feictáil agus buineach é, níl sé ann níos mó, ach bhí leagan ann ar backhanded compliment. Agus sé molla folle a bhí ar a thuirt ar. Ach dilas le déanaí cúpla seachtain hin furas molla folle ó gine. Agus chuas an eisciríon folklór le dainú gur bin an Gaeilge bhéir ach ní raibh sé ann níos mó. Mar sin, well, sin camé sin inis camé úntráil a lua tá fós ar an siamh agus. Ceap a scribhann focail eiscín go hanamh sin an Gaeilge ná có ar freebie. Bhí sa gastrú óráide le déanaí agus bhí an té a bhíle sin óráid a thuirt bhí sé caint ar freebies a thuirtamach. Níor bhisa gomsa cén Gaeilge a bhí ar freebies agus chóscadí folklór.caí. Ní réon lá ná téim ar folklór. No, yeah, mis freisin. Se, is sé chuntach. A chóscadí an úntráil le haig freebie agus eiscín a bhí an. Ach ní bhrethas go rás ábalta é chur isteach san astrúchan. Mar ní bhrethas go dig fie, tá meach duine ar an ardán tuairt óráid as Gaeilge agus dá gach sé an focail eiscín isteach ina óráid ní hiag fie. Ní hiag gachtaíine go meach rud sé ar neisce ar fáildóibh, Peter. Mar sin daistrí is é mar rudaí beaga sé ar neisce. Ach sé an gnó táchtach a hála déanamh ná scapa agus. Well, sinné sé cumarsáidí anamh a chumáile sin normalú agus scapa dhéanamh.
Ó se a chasrá bhí sin is táhachttaí gannneanth cumarsáid. Ach go generalta be cordína bheith denna normalú ar na termí sin. Sinné Se. Scuilm nar bhí mar taiste le chéile, bhí mar gcóí gúsáid féirín sin tip. Ach ní lis go bhfuil sé sa chaint ag daoine ach tá sé sa chaint a gcuine inis agus ag ar cuairde ar fad. sé sin termpunca ar nó féirín úsáidir féirín freis. Cinnte se. A beidir gur úsáidir féirín tuis go digtar agus sé sin nach digtar. Níor chola riomh sé sin go náúthe. Tá sé termpunca ach níor chola é árá seachas é árá gom héin. Is bra nar chola é go nádúthe. Ach tá féirín an nádúthe. Dúir mé ceam mí cheartan son. Tá sé táhachtach go digi daoine na termí sin ach bín sé dechar le tá mula fulla an as ach cad a capan tú a Harlan sin caiimiid ceiste chur chuir me bramach beidir. No beidir gur hallí is é. Beidir? Uanta saolaíam ruí. Fecinn tú buki. Té mar foglar fan gaí chuil lá freisin agus tá sé cógranúir mar bhín daoine gomininic a caiintear de star Idirlín agus go meid sé nóireach do bhecha céine ach an rud is mó scris mé go minic. Tá é nóirmadí a chuig nóirarm ag rud amháin ná na focail is siimplí a bhíon agóirdaach gom mar ní bhím cinnte faoi brí difriúla bhíon sló nó bhd cín an sin le smínium tá bhecha gaile seo ceapantí nach dige man focail siimplí seo. Más focail a bháinna chuireach náir ort méile do chuid códig ar líne dat tú ceir leir. No ní mé gur trag in déal, ní bhain si leis an budcréil seo. Ceir so sinna méid féin focail nua. An tarna ceist, cadíad na botún cainte is cotíanta a chluisan tú? Stoch ní inan daine cuaram das na hairithe tas ag minic stocha orú sébhú rudí mar sin. Botún córéire anna chománta chuma sé sin gan an rud is táchtaí san aberte chur a gceann haberte. Sminnig i deirecht daine rud ar nós. Agus an raibh tusa ann. San rud a gist chuna an tusa a bhí ann. Sláisiim go minic. Sin botún córéire a chumáile sin botún leis an tin chuma an bhéime leigint ar an focail mí cheart go minic. An raibh tusa ann mar deirtar sa bhéarla. Tá réiling níos tá mana hin i bhaint leis an réiling go minic. Na chuirtar béim ar aber dochótasa. Ó se ar inos tá choras ó héh tin difriúil is bhéarla seachas an réin, agus so go bé notá gist gom ná choras an bhéarla i gimmart róthionachar ar an ghéileann se. Sin mod cláisiim go minic. Feictar sin san astrúcháin fiú in ammantí, tá sé feisce gom timp na catharach agus bí smíanamh just rud éigen ar nós mé ach é gló trom. Ó se. Agus mis sé rálam féin céin tastrathir garamúil a ceapan go sin in ghlacha. Cathair nach núsáin siad Gaeilge. Mar níos sin satanga. Tá daine úsáin an teanga Gach an lá agus dhéanaan botún den sort san. Ach bíon is béis lomsa freigraí smartálathe a thuirt a réine. Ní daine sásta go níine i go nílam nar thugam freigra smartálathe an sort san. Ná nuirt in rud ar nós ar ráigh tú go Gailge agus dearhann si rud ar nós nithe snas an chusanna snámh. Cad cear leis an ceisisin ó an éigur ráigh tú nó? Se well tá sé a dachar gáin cóhéach se mar sin rud má sé heistíonn ón duine gáilteach cé áte a réifá. An Gailge a ráigh Gailge agus an se. Tugtar fronting ar sin na Maryland nach tú. Se nó abertí céasta chuma cleftin. Well in úsáid nó dhéantar garte is Albert céasta bhí ná. Céasta? Se. Ar nos on an chéasta? Se. Se ní cinnte mé ar bhanús suntasaíoch an ocail cleftin i méarla nó clefting se. Cíní mar hamlas agus bá mé céasta ag an gceisio. Las go bhfuil hamlas éit go déir máthar hamlas déir sí leis ó hamlas dó has cleft my heart in twain. Sin bríthir céin é pe cíile há leis. Briste?
Briste Abertí briste. Se cleft nach scuiltééis sin. Se. Bhí tú caiintear na hairithe tosaigh an sin, agus tá sé anspéisio, is docha gur códhheasca a bhín sa gceisle sin annach chud den am nuair dhéanaan daine é bachóir go meach siad arolalas acu. Braham féin gan dhéanamid sin, gohairthe le F agus nuair nach gloiseach duine an focail gart, agus braham mé féin fágant sébhú ar lór aber ónas go digfií mé. Se. Mu sinú fásach. Sin gceist an a bhór. Cén ha ú fásach. Tá nó san cumántas bhiltecht má sí an bhiltecht a gcóí an tlatóis mar leis na cuasaí seo ach Cé nóstáin F rágant lám gan sébhú ar bhaile soléireacht uinte. Agus madidir le fáiriocht a raibh botún fáiriochta theasamach chud. Botún fáiriochta? Well, rá ceann anna chumánta tá sí anna chumánta. Tógra a thuirt ar tógra agus Gaeilgear a thuirt ar Gaeilgear. Agus duganná na daine bhína caint ar thugraí agus ar Gaeilgear is daine iad a gobar leis an dagan go institúdach. Mar sin mhóla gomeach a go fáiriocht a gceartcha. Ach beidir gur cinál fochíil tain, tuis gnúsáidir gach duine. Gnúsáidir é agus go sí mar sin a gach duine. Go ceapan sin is mó deirtar dearing tógra seagus tógra agus Gaeilgear. Seagus Gaeilgear. Tá tógra cloiste go mór gom ar go minic gom. Tá snímar mar chuinte inis. Ach maidir le achnaíocht is céal le Gaeilgear. Ach maidir míad Gaeilgear beidir go gcéilann sin go míad géile den achnaíocht. An alsúnach. Cearglóir, an bhfuil éon bhotún ar le a raibh airtsa ruúga as do chud cainte féin. Bhreadam freigur na ceiste sin gáil tugann éigen duile. Ach sinna fágur thug mé cur dit sin mar bhrealam sa freisin. Ceiste gur rinne, cadíomh na botún a chur seán mag an tonig échail ar hain a roiige an chud cainte, fe sé simú mar agra. Well, Ceoltas a cúm, gom leis go. Ceolta cúm aiste a scríd tú le cúpla blion ó hen, an Greenland agus bhí sé bracla botún. Ó, scinna mé sin se. Bhí an ínuir. Bhín aiste ar an méil idir a goláiste bhuiir an smá. Se modúil ar an méil idir le rabbar do casa, agus bhí orm agallamh a chur ar cheoltóir áitiúil, agus an son scríos aiste bunathe ar an agallamh. Bhí sé ó fásach, níorasach néimní deagdíis. Agus bhí an árteist déanta gom. Bhí héin fachtúm san árteist, arda bhéil. Agus fós an aiste scríos bhí sé lofa. Tí gábhlíonn ar nóscoil. Tá an árteist le seafódach. Fáilmín dúirí glamhear agus scríim tú machid. Sin inise chun an tá a héin a gáid. Is beag an buintetá ag sin leis an tanga. Stocha? Ach bhí gábhlíonn bhí lánsadéir déanta gom an chéad dábhlíonn ar nóscoil. Bhí inise lánsadéir agus fós. Agus cá hála an díag san gur elam tú í lehéil bhhad ní siúide. An trío blion sa chéim chus ar thucarúchan ibre leis í goiste teimíochta, is bhí Gaeilge an leabhar chun Gach an láirfad, agus bhí obair ghearmúla dhéanamh leis an tangin agus. Bhí spuinteach le terma.ie nuair ba in tedal bhí ar focail.ie. Bhí sa chur intrálacha nó ar an Vitalín agus dalmíos na díchléanta ar fad, mar gomíoch ar na leganach an nó na termí nó cheapathe bhíorm iad a chláirú ar monachar. Agus a gcóí lua céan díchléine in raibh Gach focail. A measú a bhfuil an cabhar sna díchléantaí, mar ní Ceir iad ar lumsa rénos ag an am. Ach an san níos an ar chus múntáireacht nuair bhí sa múna Gaeilge ní mór in éair nósáid bhuiine as córas na díchléanta. Se. Ok. Ach mar le batún mar gin teile rá mar nuair a chus sucha se an saoire taréis se bheith gobar sa gaiisteíochta chus go dtí an Gaeltacht bhís mar cheanara i gláistí chorchaghine chun iad sanna lua an lua mór a thuirtáibh san. A bhís gobar mar cheanara is bhís fnacht le banantí ar mar le brec agus dúirt siad go raibh máisteachta gom ar nabert. Dúirt si tá gail ná bhagad a teán, tá máisteachta go ar nabert. Ach teann tú mé bhd róvinnig. Mar
siad na fuirmecha táte bhí wahi. Ó tuigim Agus ní raibh si rá gur narcissist tú. ní raibh. Beidir raibh lá eile ach an lásan rud bhí gceist cinná gur raibh fuirmecha scartha rómhór in usáidegum. Agus is cínim thugus ceantas an lásan agus is cínim mar feid na míon in dhéosan bhís im a gharra hain bhí sa fearmach le haig samplaí dúirmecha scartha im chuid cainte. Agus chuireh sé isteach go mórm nuair a deireann fuirim scartha tríimpeiste. Nuair a deireann bhí mé seachas bhíos tá mé seachas táim. Is hí na fearmachta agus tuairt cic bheaffarach dom hain. Ach an maitha tú hain a caint dá mefa caint le duine agus tuiscin got nach digdíis na fearmecha táte an míon tú a cód bhasca an sin an míon tú úsáid na fearmecha scartha. Bíam se úsáidm na fearmecha scartha anna bhíine cinis go háirithe ó reistríos go dtí an bhroséal. Tuis go tú go bur le meascán daoine? Daoine le meascán canúintí se. Agus is go bhí me scríomh an lár fad. An breistúchain se is Gaeilge caiidánach a scríam Gach an lár fad. Is na riomhfuist agus na teach sanna gaiistríam. Is mar sin nóid na fuirmecha táite in usáidegum. Na fuirmecha scartha in usáidegum. Ach níl sé sin éis leú teachad chud cainte. Ó tá. Bhfuil? Thugus féin nar bhí sa bhilteacht ar an tairig caint le muint an háite an seanna grám. Agus thugus féin ar go rás bhain túsáid as na fuirmecha scartha. Agus bh higadís mar a ggéana. So sin botún is go maiir de ruúig a rís. Se. É ruúige ar inos, ní gáda mar agur botún é ach is brod le ruúige. Se, dronós. Dronós, nós nachfuil a tasáilm pescar. Well sin an rud is dócha, like, tá sé andeachar leir faoin tanga mar luigh tá sa hana tá golóir rudí agsúla ar fáil agus caiimiid ar fád cinnti a féin rud atá weing. So gach seans nach gur sé as do an eile. Is anaisteach an rud é bheith a smaoine bhar céintlí a leabharmid in éon tanga. Ní a mín tú smaoine faoi do chud béirle. Ní bhí marrálam hain is mar seo bacháirtam é seo rá as seo amach. Ní bhrálam an focaltá úsáid níos amíce. Nir smaointe bhar mar sin tá sé anaisteach ar fad. Tá sé anad. Se bacháirtam bhrálam leir níos mó le iméile. Bacháirtam meach cáíocht an gota ó Harbheith íseal i ggóhéach sanna fuaimniúla áirithe. Well, is docha tá sé anna éagsú tá gachard éagsú faoin méile agus ní gáin. Well, actually bí is smaoine faoi sin na méile, mar is ní málamsa go bhfuil canúil bhéarcá tachtasteach agus má bhíon like niscú mé smaoine bhéir, like is drochhaine mé, bí me tuairteach le aine atá gar dom má bhín si ag úsáid rudí as Americá, like bí marrálo tá go gur úsáid tú term as Americán sin. Ach like nuair déir daoine sidewalk nó high school na rudigan braham gur cinál cholínacha sé go bhfuil Americá tachtasteach agus go muidir úsáid na termí seo na dermí seo agus is smaoinemh gur Americánig sinne. You like ní sidewalk é sin cosán nó fopat, you know. Lloyd's Pharmacy, one word. Níl is gom cádas bhríos. Limi. No, bhí si gur an gur pharmacy bhí úsáid agus chemist. Okay, pharmacy. Lloyd's Pharmacy, one word. Well, no fries or chips. Fries. Se, bím se dín ar sin na méile, so níl se coáisteach sin is Na gcearta gut. Gur má gud a son. An léirgus nó son se. Is sí ní méid in éon go bra, níléon bhotún eile nó dronós nó snafhfuil i déalach a rihin leat. Níl. Ach tá méid a cainte níos le tamil le rudí dúiltacha na botún. Níl si dúiltach ach tá si dearfach, mar tá na héisteir a géirí nó braham go si mátá tú a géiste leis an podchraoladh seo go tú ag irí smaoine faoi de chud cainte agus na fochail aráníonn tú a úsáid nó beidir nar smaoinigh tú orthú ach a úsáidan tú. Anna bha. Dír mé rud eile mar sin. Okay. Ní adíocht é an focail Gaeilge. Ní adíocht é an focail Gaeilge. Se. Cloisim dína rá Tám Gaeilge leis. Se. Ach tá sin cosúla tá mé fearr. Tá mé táim Gaeilge
Is anamach le? Se. Sin iver allre bhfuin leis focail gail atá. Mar sin táim gail for leis seachtain sin fiomháin. Ach tá sin anna chutínta ar fad. Tá hánig sé sin isteach. Mar tá cuma na hadíochta ar gailte. Gailte, crackháilte, briste. Bhfuil sin san olra, gailte? No. Sin in nifer allre. So sin an fá. So is gailte sinne? Se. I láthir mo gailte. Well, ní gailte sinne ach. An buchalín bán, an tárán sean nós sin tagraíonn sé do láthir a gailte, láthir mo gailte. Ach, táim gail bhar leis, nó tá gail a gom leis, nó táim muinterthe dó, seachas táim gailte. Well, an botúnéis sin a churann sirtu. Tá mí réir. Well, Lewis é mar botún agus tamadírig tá sin táhar cainte seo a chur dinganis agus sin arás ní raibh si sin arolalas gom agus nó mé súlamach. Se socha bhfuil rudí eile an diatanrá ach rénos. An cheart, an chéad ceist eile. Na codanna is dacrad an Gaeilge den agallamh. Tá sí an echar le mar hanga le fálam. Anna gúlána buint le ní gálam. Stocha a dhifriú le atá sí éidir teangacha eile a bheith arólas ag an bheallamh. Céine teangacha a bheith úsáidech? An béarla. Béarla na héireann. Má tá béarla na héireann go tá an Gaeilge bhád níos nádúirthe nach bhfuil. Tá meach Gaeilge go gan dáit bheith seaniriist. Tógad nach meach Gaeilge, is tá dócúlacht an ísio. Beidir bheith an bhreithnis úsáidech chuma. Dá má bhreithanachtá cén fág meid siúsáidech an bhfuil an cóir mar gine. Mar breithnach a meach breithnis ige. Bheith tuiscin bhaige ar an méle, rud a bheith úsáidech an méid béarlach is a hása réile an hiiscint. Bheith tuiscin ige ar ghramadaach ceilteach agus chumáile sin bheith bá sort nádúirthe ceilteach ige le héireann bheith an spreagas an ige nó ige Gaeilge a gálam. An bhfuil an cóir mar an ggéine in ratnis? Tá. Bríthir? Tá. Okay. Ina lán go heagsanna se an adíocht trééis anamachail se. Agus tá an for an réhhacailach aá. An dóir leat gohfuil sé dechar an litrú elam Gaeilge. Tá tosa trééis Gaeilge a bhúna de annacha daoine dan tosathirí de coolraí agsúla. Well, tá choras litirthe choras ortografíochta na breithneise níos fearr dearing cé bhfuil cuma ar bheith ais ar leis na cúnsan ar fad. Sinna rud a chur swíide mé fin Gaeilge le an measú an bhfuil litrú na Gaeilge an dechar do riine. Tá lánis cochtaí buint le choras ortografíocht na Gaeilge. Tá sé mag leir tá sé níos fearr ná an béarla áfach. Tá sé níos fearr ná choras an bhéarla. Tá sé níos fearr ná choras. Sin tuis go sé ag taring dear number gotangacha nachil. I méle. An béarla? Tá sé roiachar sé focail oníocht. Ní leanan sé rialacha mar gohfuil níir se focail, Se. Agus chans go bhfuil le trú an béarla sort cumada chuma. Ní rathg sin irid san. Tú gur ahraigh na focail ach níor ahraigh an chuí scrítriad. Se. Agus tú sádan siad litrú ón rankis. Nach mal cí leis an amantí freis. Agus sa bhrencíis hain bín scata cúnsan i bhcail nádeartar nechar. Tuigem. Sin cúpla dúláánna bhfuine leis an Gaeilge na gálam. A bhfuil éon fumanna ar le meas tú atá an dechar den agallamh. Is léir go bíon dechar a chudíine leis an cé séimhethe nó an CH mar is minic nach cloisiim necharí áráig daine. An dúrtha sampaú? Tá mé déanaach. Ó mar sin? Go siimplí le sin? Ach aber dá méach dochóta mar sin. Agus de chearte tá ráúm anna agsúlan san. Ó cinnte tá cé séimhethe lehin. Se. Bhí mé róhean sulir hiig mééis sin agus bhéine déanamh an íirecht an sí séimhethe an cé séimhethe chun an a bhí ar úsáid ceart. A úsáid geart ach bhí mé úsáid go mícheart mar greibh úsáid go gur chuilehort. Se. Ba choras na bhúmana a bhúna níos fearr. Cinnte se.
Mar sin choras na bhfuimine a éagsúla tá sí le teangacha eile a líad daine a láraní go fóil in éireann. Bhíon daine gcónaí gur an gur dechar techt ar dhéis na cainte. Mar sin decaracht an a bhór maidir le gaile na gálam. Chomáile sin tá béir le gach caintúir Gaeilge agus bíonn si róirist dóibh úmpú ar méle má bhíon túplis cumarsáide dá líad i gceist. Bíon an cathú gonaí an úmpú ar méle. Agus béasí bhí duine rá lum sin le déine caithfar bheith an muíach as an tanga úsáid agus gan bheith ceapa go tú chusteach ar chuoine eile ach in éan is tócha tuisce bhfuil béir le ag chud is mód roioine agus níl taí gin a bheith mar hocí ilteangach ní bhíon na gail láidir gohaint ag leir na gail go braham. Well, níl is gom nach mín siad ach dá médís mar rinne si taidir a go leirtanga agsúla agus na tangatha ina rádaoine anna bhuiínach á leirt bhí bhd níos módaine ag leir na tanga. Sin fuaíonn sin anna tholéir ach is nós anna hábhachtach é a bhúna roioine gan a bheith géile don bhórtanga a gcónaí. Is eisteach an tómós a haag daine de líon na gaintóirí ag teanga áirithe. Gur sin in rud is táchtaí, gur sin bun agus bar an scéal chofáid is a bhfuiln sé le tácht teangan. Gach annach a daine a bheith á leabhart chun go meach tácht le. Tá sé sort teafóidach. Tá sí tréis teanga ifigúla dhéanamh well ní sin árá gceart gom. Sa bhre séal tá siad inis tá réaltas na carach tréis cinenne dhéanamh gur séarbhí siar fáil do roioine as béirle anús ar an bhrencíis agus ar nulnis agus hí díspáireacht an himúil mé eile sin bhí an daine gcuine go dúir fí an cad san an ceart san an stáda san den bhéirle mar tá níos má daine sa bhroséal leabhar an Turkish nó Arabis nó Yoruba nó Polnish sa bhroséal nó mar bheith nó mar leabharach béirle. Mar sin bhí daine agur sé fearáilte an stáda san a bhronna ar an méle. Ach daine eile go mór an ábhar. Is cuilim bhí sa léamh ar líne díspáireach heasí a bhí ar líne mar leis an gceist seo agus bhí Spáineachan bhí sé rá. Well is caintú ar Spáinise mise agus is sinne an tarnatanga is mór da agus táim se sásta an stáda a rágan te an méle mar fairpléidir na Sasnig dairig lo a dange a chur I réim. Is tá son an eisteach mar bheon. Go bhíon tanga is mó foréigen le a ghain an mór gradam mar hanga. Well, is socha gohfuil cé go méid anna cuidíine a bhfuil Europa acu mar phríomhtheanga go méid béirle acu mar tarna nó tríúteanga ar level éigen so go bhfuil siad sa chuí sin na freistal níos mó daoine. Se. Ach, cé stella ná. A bhfuil éon ocail, mar níon bhaidú a gom le roiada. A bhfuil éon ocail nó nach cainte bacóir do roioine úsáid níos minice. Rud é an jazz. Dearfach. Úsáidm ardán an bhinnic agus stáis é. Ardán. Sin an rud derm nar bhíon duine canna, nó dúir trééis bheith canna. Ardán nó dialat. Chud ceapan tú, mar sin má róint. Éon rud eile? nó díreach gur magat ceníonn duine piúntais ardán. Sonúcha go. Se. Chad mé le bhein. Chad mé le bhein. Tá sonúcha chuid nódrach. Ó se. No maith bhein. Ardán. Ardán? Ardán se. Ok, ardán. Sin nach cainte an himplí. Se, neidir bhíháin nach cainte é, is focail é. Well, baid anna go deisna ag daine úsáid. Ní rihin éon eile leat? Ní rihin éon eile lom fé láthair, bacóir do riine rá. Mar bhfuil go tak puc an gabhar bíal an éananig leis. Sin ceann des. No, bhí mé árá leat mar eile ar an bhucail agus sé ceann des é. Is se, is ceann aní as é. Ok, agus an nach cainte is úsáidí sa teanga. Ná bhfuil freigur mar an gceisisin, dá rán mar chéire. Well, san nótaí thug tú ardár, so an éir mé leat cad a thug tú don cean eile. Meirigh do mé le dal. An focail nó go scríomh seán Ashton seo. Rud éigen faoi restricted height?
Dúrthóireacht sin scéil anna himúil se. Okay, má tú Mar sin se. Is doch go cuioin le tain cúpla seachtain ó hin bhí play anna granúir mar eall ar fictúir a cuireach ar líne. Bhí an cótha bóthir seo ann agus restricted height an béir leabhair ach dúthóireacht bhaochta an Gaeilge bhéir sin. Agus ní focail ceachtar dúthóireacht ná bhaochta. Tá an sásta go ruirtí sin mar níor ahan mé an téirme seo agus well ní hamánam ceapas beidir go mé scraibh siar arólas ag tamánathe ach ní focalíd. Ní focail úsáiltarí. Well, chnoch an pictúr reinach ar na man síalte agus sulir léas an play a bhí an chuas go dtí tanglan.caí le fálamach cén cíal a bhí loho. Agus ní focalíad. Agus is cosúil gur bé hálan á gur gin gur gin inslacht séirge aistriúcháin éigent an Abert sin. Agus tá sé sin anna himúil ar fad an ról a bheith ag an inslacht héirge amachchan sa mar le focail a chuma. Agus iad a chur i méil na níine. I méil na níine bio. I méil na nach bio. Sin rud mar sin bhí sé chu ceistem cadíad na focail bacháda bhéna úsáid níos minice. Mollim sé inis go úsáid fhí dúthóireacht bhaochta go minic. Neidir an mór an play bhí ní aontaíim leat. Ní mala é. Níl mé gurí Gaeilge dus na ríomhrí. Tá sé an scoil an Matrix i tactasteach in Leagan. Ach bhí a caiint ar rud eile solim san nótaí a churas cút. Agus os rudaí gur a caiint ar chopán té a time. Bhí duine le déanaí a tharraigh mug a caí gom. Agus cén banne bhúam. Dír sé tíam an banne na bó a bhí bhuam nó banne circe. Fréasca samach a gáirí. Sníor hiic sé gan héamh gur á gáirí ach gan dát an differ. Mr. Níl didí ag na carcha. Sné, chur sé bhís a chuoine bhar céimheoch a bléin na garc. Ach bhí sé is banne cuirce bhí sé gceist a bhí sé a thuirt agus chur sé glíine gom nuair a dúirt sé ar an slíisina, nuair a bhín dalú ceartaige idir OE agus í cuirce circe. Chur sé glíine gom más le Catrína fáidín. Lucht blitan na lachan a deire sé na daine. Agus rénos sin más a bhíce Chunas is más lei sin? mar gur áidir cho bocht. Okay. Gur bhé an tain tacht a bhí có ar bhaine ná dul blian na lachan. Tuigim. Ach rénos ví a gáirí lom agus bhí an adbocht tariscint téghom agus. Bhí sé déanamh íhol. Se? Tarlíonn sé sin go minic. Tá sin cloiste gom le sinna fáil gur hiigh méid cad bhí gceist. Tá sin cloiste gom saach minic. An neamhhealú idir cuirce agus circe. Dáire? Tá. Gohair níos go bhfuil anna go daine a ggóil banne den híál sin agus Banne Bhfuil sibh an seo é? Smó a bhí na gomsa rénos. Banne céanal? Banne cuirce. Cuirce. Se. Úsgráadú Gaeilge. An bhfuil éon rud a cheapan tú bheith níos deise doghine úsáid in Gaeilge. Bhís clíine bhar sin níos slúthe inniuh agus spéidir rud anna bha. Well luamar na habartí céasta ar dúis. I dúis an podchraoladh. Na habartí céasta an cleftin an rud is mó tácht a chur gean na habarte. Mar sin an tusa thuirí go bhaile mé. Tá sé sin an, dá bhéocht na clíine bhar sin. Salim go gurann sé crot ar bheith nádúrtha ar a gcuid cainte. Agus Scrílam bhí Americánach just a caintear an chuí gabhríonn Beirle na Héireann leat, bhí Americánach bháin imarrang nar bhí mar déanana na máisteachta agus bhí an leachtóir ar rá ceapan gur fronting a thug sé ar sin ach na habartí céasta rénos agus dúirt sé rud aigen ar nós is it with your father you'll be coming home agus dastrí mar é ach nuair dúirt sé an béirle cheappa mar fád mar airnig gurbh sé go bhrá agus dúirt sé go bhrá taking sé ar fád cad is príleis agus bhí Americánach Christy loves and they're that makes no sense you know so dead darmid an maid a bhíon ar good cainte in méir le bunathe ar an Gaeilge agus na nósanna sin agus an choir sin. Se cínim nar higas é sin an chosúlacht idir Béirle na Héireann agus an Gaeilge ó héh
na nabartí céasta. Chléas hí san ollscoil agus hí deontas de thuirtaigh á orgam gléas achfaní déine nó agan agus. Chléas agus dreigir an bhean agus dúirt is as you looks after the grants. Dúirt sí tSionnaigh. Hiic sí ghramadaach fearr na hhéireann chaintear dúchas bearr na hhéireann gan dat. So na habartí céasta becóir Habartí céasta bheith cuioine bhar cén rud is táchtaí san Albert agus é sin a chur i gceann na habarte. Rud eile ná na hanamachil hebí mar sin go teoiriciúil gach adíocht is féidir gach adíocht is féidir anamachil tebí a bhanú agus rud a gceist gom ná dul lag lige mar sin seachas bheith rá go mbíonn rud a gaiirí lag díar fá gúil sé dul i lige agus ní bhíonna gceist mar sin an tún tú ó adíocht go dtí anamachil tebí ní bhíonna gceist deaná ach an bhreiscéim ach tá roinnt adíochtaí agus bíon fuineach speisialta chu agus tá siad ar ólas ag daine olcas má feabhais beag líad mór méid agus Tá dul an óige se óg óige dul an óige tá son go bra ní sé comú Níl sé ceart. tá sé go Bhfuil- tá tá Níor chuúna mé seo anamachil well níl anamachil tebí se sa ggóhéach seo okay. mar sin is das é mar sin Okay, so an féile sampla thuirúing den dá bhealach like Albert ará an rud chéine well is félum sampla chuirt a ríist an ghilteacht sampla is tá mar luis fís mo choní sa caravan sa ghilteacht agus chas trí mhéana Wat tú arathe ag lu le caravan Sprála tú Tam tóirithe chud ach is cuiinem amégin sa tréimhse chas ag fálam ó ghoine anías a úntacha i géirí hí sa gin sin dáigint go rá sa gaiirí níos fearr ní cuiinem cén gohéics ina rás árásan ach thug sé freigras martáil arm mar is gnách dóibh i dhéanamh i géirí sa gáilteacht an freigras martáil a thug sem dúirt sé an tú ag sí níos fearr chumá Tá me gaiir níos fearr an tú sí níos fearr chumá Tus go áíonn tú máidir agus sin bíon tú a hí se Anna an rud mar sin well bhís chu rá gur ceartúchan cail chúise go bheith ach ní raibh sé cho cail chúiseach san ach an ceartúchána bhí gceist ná gur bé buchóir domsa rá ná táim an dul a bheabhas inis nó is a dul a bheabhas sa táim inis chun Albert céasta dhéanamh sin é an dárad a chuirt le chéile anamachil tebí agus Albert céasta in éanacht Is bra am clústal go nearna duine éigenéis sin airt mar dean tú rudí mar sin arm san is cuas san agallamh. Tugann sé na freigraí eistecha seo agus bíon arm smíanamh le go dain ar an rudtáráte gom agus an sin mé héna ceir tú ach tá mé sásta. Ok, so is málam sin mar bíon daine go minic rá ag fáil nó a gaiirí rudí cín, so han tú rá gur fearr Tá sé gaiirí fuair sin ga chlór Dul a bhuachta. dul a bhuacht ó ní bhuachta nó dul a bhuacht fuair fucht ceirlóir dul a bhuair ach nó tá uanta bín rá irim mar tá fucht agus fuair an rud a héana bhád te sé i bhuaire se so go bhéad faragil sé dul a bhuaire chumá ach cílí friúil ríist socha dul a bhuaire dul a bhuacht Níl deir leis an blé ach tá Well bai ag ní bhaid bhfuil éon bhéirlachas ann a chur an seirú nó chun sa bhran tú faoin merachas trí chéile Naidir tá béirlachas atá ina ghlacathe tócha agus béirlachas náfuil cho in ghlacathe ach agus tá sin anspéisiú mar Tá éis sin ceisnáir seo a heola hiig go leor daoine dus na híana a bheits ar an glóir agus orintanta féim freigraí a hagann sa leathar chéile rud a léiríonn Duna daine techt slachar chéile nó an duine chéine techt nó slachar ní bhíon duine céine teach gus saineolaithe agus tíhíine den chéad gradamíid seo tú hain san ormh ach sin rud hí sa léomhreint bha le déanaí mar orintanta bíon ceann ag duine ar rud a cínte ar chúiséigen agus sin bhíon an duine eile rá gur friúla sin rud tá gceist go leonard Scuilm léas rámadaí ach fud a bhain
hesamach dom. Sin bearlachas is stocha, rud a bháin a hesamach dom, rud a bháin a bhí suntasach. Dúirt Anton McLaughlin sé an... So go béan rud dúirt sé an bearlachas is massa an bearlachas ná líanaan ein bharne céile sa ghéileann. Tá rud ag an jazzú go sa cheann bacóir úsáid. Se ach uanta sé an bearlachas an leagan is fearr is in tice agus is sconta beidir. Ach bhí anathe hiagam leis an rud go dtugam í bearlachas agus cóníúm sa bhfuilteacht. Agus bhíonn sé dírig an bearlachas a hachant. Tá fhí seán san ann sé ar canal YouTube an ceann san le plug. An ceann san le pádaigh Súlaháin ná marin a Gaeilge. An hirig cara mórlam agus fearr a bhuain a lán den Ghaeilge tá gomsa eisian bhuain a lán di dom. Ach bhíoh sé an aíon orm na gcónaí mag a fum.Han sé go mórlam dála mí sa lánhaig ach Féin méarlachas. Bhain sé lán do méall an méarlachas agus rudéile nach é. Ach scuinm nuair dhéanamar an chlár san trosbóthir hí roiir go bháin an bhí mar sa glúisteán agus bé an tréimhse é ina rámar an tréimhse ina raibh fermióirí fáil béalaine agus pleisteach bandarig orthe. Is bhfuilm gur léirú takeíocht a bathe le daine bhí híos le dro bheabharlánta. Agus bhíidir tuairt níos má airgid ar an bleisteach bandarig agus bhí an targad breise dul le dro carnachta de thuirteigint. Mas cín leatsa nó mas cín le aonad géisteach lei seo an feachta sanna bhí an roiint fá blianta hin. Tá mé rád roh lachlíocht le aoncuoine bheith go mar sin. Ar réos bhí mar táin tabráid agus chomar th cúpla gart ina raibh na béal na bandarige. Agus níor heasta gomsa béal a thuirt orthe mar bhí sa dírig an bearlachas a hachant. Agus thug tú knocán féir. Coca féir. Coca féir. Thugus coca féir éir. Agus bhí... Scrílam sin fá. Tuair me go. Se déachas amach ar an ort agus dúirt fiocht na cocaí féir agus dúirt sé sin an mólá agus ihe och nicí sin coca féir tí an ghartóchalín. Bhí sé go fillite mar Albert agus bhí anna léirgus istí gan chumá. Ar sé rágur rud difriúla coca féir agus béal. Bhí sé meúcham gur gá rud agsúla iad agus bhain sé sin dom chumá gan a bheith chodíguseach beidir a bheith dírig bearlachas a hachant agus beidir chumachar de bhar gur ás sa dírig a bheith ró Gaeilge is coca féir ará seachas béal de bhar gur focail slán Gaeilge. Chaithí tú rud éige bhíú an seo an dechar an scéil seo lein agus cuiile mé an éiger rud níos sinna é coca agus Gam na scéil nó nírá á bhíú gur ó léir. No tá sé tá mé cinnta go bhfuil éisteir ar na higgins go bhá ach just ní hiig mar an coca féir sin an seanród agus beidir nach títá na láir. Se is wat difriúla fád agus conceap talbhíochta difriúla an coca féir. Bailach difriúla tí a bhú. Bailach difriúla chun value hrimú stóráil Ok, agus tháinig nós nuasteach agus béle thugtar sin bhí tosa gur an seanna ocail chunála ní raibh sé i líle cíl. Sinné. Mar tugann rudí nó an tamar fád conceap nó. Se. Agus orintanta bastar iad le focail jaasa an Gaeilge. Ar nós chluthrú seachas cocúnú. Se. Mar sin tháinig an conceap son mar ragra ar an bandéim ar an gghearchéim sláinte agus. Bhí sa rud eile conceap nó os a caint ar Gaeilge chuir conceap nó. Bhí sa géisteach bhís le Marta de Bhígan le déanaí bhí mar géisteach le podchraoladh margheall ar an rud go dtugtar an mála spíosrach ar. An chúis gur as tímar géisteach le sin mar ar an leathnach ar an úntráil Wikipedia le haig Spicebag chuir den éigen deisteach an leagan Gaeilge mar sin Spicebag. Mála spíosrí. Ar nós gur rud dúchas oké. Se not géan le rud breakfast. Mála spíosrach. Mála spíosrach a bhí. Se, tá cíl. Se bíon spíosrí an, stocha dtíad fá. Mála spíosrí rá chumá. Ach sin rud chéan bhí scinam gur luigh blind by boat club ar a podchraoladh. Bhain sé an a grán as an aherú sanna denach ar an úntráil Wikipedia le haig breakfast roll nuair a chuir den éigen deisteach. Irish, rud breakfast.
nó eilgur chunig ceap sena chunig ceap dúchas a go bhaith. Andúchas. Bhfuil éon bhíoscintí bhfuil a chur ina gceart féin leige. Well, churis stoilm go raibh an bhíoscin sin mar le Gaeilge a chur na ceart stócha. Cartha, tic. Scríos sé modile. Scríos. Tá an inrim nach go tú sásta na nótaí hain le bhán. Ok. Fáid tamil hastig wet chur I gwinnen na brigáide lá brethe. Tá tuair mí spéisiúla go faoi lá brethe. Bhí sé granúir an chogaíocht idirlín a bhí ann mar le lá brethe honna nó lá brethe sonna. Bhí daine rádam bhí daine bhí sin choga deirg madidir le an séimhú san. Bhí rá is focail firincscinach é lá dá bhrí sin ní féidir séimhú a chur agus. An rud a bhreis mar sin is Tá mé gurí bheith goire fé roioine dúrúteach ar seo ach tá mé trééis podchraoladh omláin a bhhanú ar rudí mar sin san ní féile mé rá. Well, sochan na daine is mó bhfuil measa go martha a dacha lena ghramadaí ar ghramadaach na Gaeilge. Tá siad imime chuine mar leis an ábhar sa. Okay, so inis doing... Céhiad? No, name and shame. No, inis doing gotta ceapan tú. Ceapan go lá brethe honna ceart. Ní ceapan tú go sé ceart. Tá sásta bás a gáil ar gnách san. Tá tú sásta... Ní ceapan tú go sé ceart ach tá tú sásta glach leis. Mar sin níos cúirte. Sé ógus adam agus ní málam go míon daoine rá goil sé ne cheart. Is dóí leatsa go bhfuil sé níos... Is má leatsa go bhfuil brethe honna le chéile na rúint. Se, mar is solim go béon rud atá tarlúnt ná gata cúnta fillete gata cúnta cóúna. Chothach cúnta idir TH in brethe agus an SH in sunna agus mar sinna nótaí. Se. Anias. Agus mar... gata cúnta nó aige mar sin. sé sin rá mar sin tá an lá brethe honna tá an T séimhethe agus an S séimhethe a déanamh uime le chéile agus is fosa é rá. Agus is manam túsáte a thuirt de chuirsaí foimnethe I discintí ar rialacha ghramadaí. Mar ba chóirgur maiall ar foim nua éascú iad na rialacha ghramadaí. Tegum, ní hégur hí na manig si is fadó nó go bé duine bhí cuman na Gaeilge. Ach chun is mar hín an tárán. Lá brethe sonna bit. Níl cead gnééis sin rá bh royalties a gist. Ok, ceart glór. Tá muid sásta glach le de thuaim. Well, ach dearg bhí hiiscint bhhailad chur ina ceart ná Gaeilge tá sin déanta go tan féin. Ok, an lead is mó atá got I déobh agallamh na Gaeilge. Is fristam ceann an reigart. An rud is táchtaí ar fad ná cádas le daoine a úsáid na teanga Gach an lá. Agus bíon Gaeilge úsáid siad leatsa. Ná bachan siar san níir idir béarla agus Gaeilge. Gaeilge ar fad. Agus daoine bheith sásta rudí phlé leat agus cabhrú leat a bheith foghlaim agus go garú hálós. Catún pobl san aimimsú, catún cógholaithe aimimsú, cógholaithe na Gaeilge aimimsú. Se, ach héige sin chlóraigh le grúpi freastal ar ócádaí. Téir ar Gaeilge a bháin. Tost. Ní is go an aibhríon riomhrí. Sa cuise is dóí am go gaith tú bhúil le daoine. Bit gras halóin dom rinne mise fálam Gaeilge. Dom rinne mise. Dom rinne mé agus níha. Dom álamór a ríist mé déirn gomeach sé anna hanimhach bheith leanún talán daoine cúláilte ar Instagram agus ag freigart a gcuid scéalta Instagram le seafóid as Gaeilge. Tarlíonn sé sin go minic. Se, is mó fálam anna bhaithe. Is dólam bacóir má tá tú in anna crothú go ragraíonn tú foghlaimóirí
méid ortha ag nílas cum orintanta sa tachtain nó sa bhíon or ag bacóir a go meid Joan tSionnaigh ar na Gaeilge. Mar bhfuil tú ag taú le foghlaim letanga le do chuid ama agus tá sé an dachar caihí den éigen é. Caigad darlíonn sé dit se. Ní málam gan daoine a ragart de bhím se go déana gotí a ná mar bhealach staí an cé cén tanna a thuirí mé mar fáiste, Tá gurí tatúáil chuna stair tú an focail seo, agus bhám ceirló ní daile goil gur mé ach déing a bheith ar an breisceart. Ach ní go sin beidir rud atá dechar dom a dhéanamh. Nuair chuann daoine ceistem rud a gaistrú má bhíon rud ar scéal agus san hagan daine freagraíonn sé scéal agus deir sé cad chéalaonn sé sin. I méle? Beidir méle déanam a bháthir go minic é. Okay. What are you saying, Shane? Well, ní dólam gur féile agad iríú do bháthir. Ní féidir, se. Ach, is minic mollam doína uaireanta seat scála na hagant den bhír ar an scéal agus é chuirteach an Google Translate. Se. Mar tá Google Translate gohunta. Brún úsáid an fogtar nua beir Gaeilge ar an aireocht ar an podchraoladh seo. An bhfuil cadúin antar ag caintenis? Tá, go leis go. Cabas gur bin an deire an nóta deir nach bolscoireacht déanamh thar ceann an oiris. Ba nótaí eile ann. Se Google Translate, hascum leir ní smá mé Google Translate, mar is beallam Google Translate. An brala é? Is brala mé. Se tugann sé gachan rud iscríam. Mar sin nuair a chuirn duna ceistem cad is cíal le do gheolc nó cad is cíal leis an mír sin ar do scéal. Téim si go dtí Google Translate agus faim asisiúchan béarla denam seat scáláin agus chuir mar an eiscúthe. Onas go bhaid éasacú gur gneacha tú ag Google Translate. Se agus gur féile lehosan imeacht go dtí Google Translate. Sin an síomh ionach sin let me Google nuair chuirn dína ceisteirt. Seolann tú nasc ar eiscúthe ach tá spáin an nasc le duine ag closecríomh isteach go Google agus brú. Sprálam an síomh san. Is fadó vís ar an síomh san. Ní mála daoine nuair. Bhfuil sin beag an passive aggressive an rud dhéanaan tú? Bhfuil tú gurí cabhrú lo? Dul a gíoscrocht dóibh féin. Sin rud a hastíanam, stoim go sé granúir é dhéanamh. Mar sin. Ach féidir nach mar sin na gcónaí higann daoine é. Ach tá Google Translate ó creidte. Uaireanta ní bhíon is gom héin cá tamará agus tuigeann Google Translate cá tamará. Sin anna cheirich. Se. Google Translate mar hí go teir pór. Se. Ceann eile. Sin tícín. Ag tá go tanis. Go bra, an bhfuil aon rud eile ar bhil leatsa rá. Níl. Sin méid? Se. Na moltaí, na leadana, an gearán, gachar tá sé ráta go tá an rach scíalte. Tá an rach scíalte. Ní hasúm dá tú a dhéanamh ar de podchraoladh ach tá súil go mór leis na reachtas. Ba sé sin treéis tálaíonn actually. Ar méid? Ba. Ní fiú Tá mé chuir seo cheola ag chuirmú 7 second. Tá súil leis an nolig. Ítag, ná habar cén blion. Well, gur míle maith agat i an bhí sin ar aus ar fad agus tá mé ansásta gur an túisteach nniu. Gur míle maith agat sa chéire agus beag daoine a bhd níos fearnáise ar an bodchraoladh níos seo. Bína gcuibh what the focail lumsa Ciara Ní É. Má tá ceist ar bit faoin Gaeilge ag dó na ggéirbh agat, féidir tú teagháilíonmh lumsa ar na meanthó síalta ag Ciara agus déanaine mé cinnte é chur ar chuna na Seaghan Mac. Buchas mór ríis le first na Gaeilge agus leis an folklór nua beir le Gaeilge as an aireocht. Míle buchas leis an gceoltóir siomha as an track right from the start atá mar cheol aantais an chlóir. Buchas ó chrí le ma hí sa chathír an tachtain seo Seaghan Mac leis an inaltar fuma an sa is Studio Radio an Lifa Fergal Sax agus buchas mór libse a istóí. Ná déananig i dearmid is fear Gaeilge chiste ná Gaeilge bhriste.